lagi di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan video cara membuat konektor masker yang bermotif bunga dan daun di tengahnya seperti ini ya teman-teman. Bahan yang kita perlukan adalah 3 benang rajut. Saya memakai benang rajut soft katun, hijau, kuning, dan merah. Kemudian bahan yang kita perlukan adalah gunting juga, 2 biji kancing, kemudian jarum benang serta jarum rajut ukuran 5 strip 0. Teman-teman, pertama kali kita mengambil dulu benang hijau, kemudian kita membuat simpul, kemudian kita membuat 3 rantai, lalu kita membuat double crochet di rantai pertama. Selanjutnya kita akan membuat double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 dan 5. Lalu kita keluarkan lagi dan keluarkan semuanya. Lalu kita kait satu rantai, kemudian kita balik, dan kemudian kita membuat lagi double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali lagi di sebelahnya. Kita kait keluar lagi, kait keluar lagi, sisa 2, kemudian kita kait lagi. Nah, seperti ini daun yang pertama. Kita akan membuat daun ini yang kedua, tapi kita awali dengan 8 rantai, 3 4 5 6 7 8. Nah, kemudian kita akan membuat double crochet di rantai keempat. Kita hitung mundur 1 2 3 4. Kita akan membuat double crochet lagi, lalu kita membuat double crochet yang tidak tuntas di dalam sini sebanyak 5 kali, 3 4 dan 5. Kemudian kita keluarkan dan keluarkan lagi, keluarkan semuanya, kait benang sekali, kemudian kita akan balik dan kita akan membuat lagi double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali di sebelahnya. 3 4 5. Keluarkan benangnya, keluarkan lagi benangnya, lalu keluarkan sisa 2, kemudian keluarkan semuanya. Teman-teman, seperti ini kita akan membuat sebanyak 4. Kita akan membuat lagi yang terakhir, jadi kita buat daunnya yang terakhir. Di sini kita akan membuat double crochet. Maksud saya kita akan membuat double crochet yang belum tuntas.
crochet dulu, kemudian kita buat double crochet yang belum tuntas sebanyak 5, 2, 3, 4, 5. Keluarkan benangnya, kemudian keluarkan lagi dan keluarkan semua, kait sekali, lalu diputar dan buat lagi double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali. 3, 4, 5. Keluarkan benangnya, kemudian keluarkan lagi, sisa 2, keluarkan semua. Nah teman-teman, ini sudah 4 daun yang kita buat. Kita tutup benangnya, lalu kita potong. Nah di sini kita akan bekerja menukar benang, maksudnya mengganti benangnya. Saya pakai warna benang kuning. Kita akan membuat simpul dulu. Kita ambil benang warna kuning, kemudian kita buat di sini. Jadi kita kaitkan dulu di sini. Buat simpul di sini, kita putar sekali biar benangnya tidak mudah terlepas. Lalu kita buat satu rantai. Kemudian kita akan membuat double crochet yang belum tuntas di tengah sini. Di tengah sini kita akan membuat double crochet yang belum tuntas. Kita buat sebanyak 4 kali. Lalu kita keluarkan semuanya, kemudian kita kait sekali, lalu kita buat 7 rantai. Kemudian kita buat lagi double crochet yang belum tuntas, masih di tempat yang sama. Jadi di sini tadi kita buat satu bunga, satu biji kelopaknya. Sekarang kita akan buat yang keduanya. Jadi kita buat double crochet sebanyak 4 kali yang belum tuntas. Kita keluarkan semuanya. Saya ulangi. Nah seperti ini teman-teman. Kemudian kita akan membuat single crochet lagi di sini. Lalu kita akan membuat lagi double crochet yang belum tuntas di tengah sini. 4 kali, 2, 3, 4.
lagi dan buat 7 rantai. 2 3 4 5 6 7. Nah, kita akan buat lagi di sebelahnya sama seperti ini sampai di ujung ya teman-teman. Saya beri contoh lagi. Di sini kita buat lagi kelopak bunga. 1 2 3 4. Kemudian kita cut keluar. Nah, seperti ini kita akan membuatnya teman-teman. Bisa lanjuti sampai di ujung. Jadi di sini kita lanjuti lagi membuat single crochet. Setelah sampai di sini, kita akan membuat 6 rantai. Kemudian kita akan membuat di tengah sini single crochet. Lalu kita buat lagi 6 rantai. Kemudian kita akan membuat single crochet di sini. Kita buat single crochet. Nah, kita akan lanjuti lagi membuat bunga, kelopak bunga di tengah sini. Jadi kita akan membuat 2 kelopak bunga lagi di tengahnya. 1. Kita buat double crochet yang belum tuntas sebanyak 4 kali. 2 3 4. Lalu kita keluarkan semuanya. Kita keluarkan benangnya, lalu kita kait sekali, lalu kita buat 7 rantai. 1 2 3 4 5 6 7. Kemudian kita buat lagi 1 kelopak lagi. 1 2. Saya ulangi teman-teman. 1 kali, 2 kali, 3 4. Keluarkan semuanya, lalu kait sekali lagi. Nah, dia akan membentuk kelopak bunga seperti ini. Kemudian di sini kita akan membuat single crochet. Sebentar teman-teman, kita akan membuat single crochet. Di sini tempatnya. Kita membuat single crochet di sini. Nah, akan tampak seperti ini hasilnya. Kita lanjuti lagi sama polanya, membuat kelopak bunga di sini dulu, dan sampai di sini kita nanti.
Ini sudah yang terakhir teman-teman, jadi saya akan kasih contoh lagi. Kita buat lagi kelopak bunganya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Buat lagi kelopaknya. Satu, dua, tiga, empat. Keluarkan semuanya, lalu buat satu rantai. Kemudian kita akan membuat single crochet di sini. Di sini kita buat single crochet, lalu kita buat 6 rantai. 1 2 3 4 5 6. Kemudian kita akan membuat di sini, kita akan buat single crochet, lalu kita buat 6 rantai lagi. 1 2 3 4 5 6. Kemudian kita akan membuat single crochet di sini. Kita slip stitch saja teman-teman. Maaf, kita slip stitch saja. Kemudian slip stitch sekali lagi. Kita potong benang teman-teman. Kita akan mengganti benang. Nah, ini hasilnya. Jadi daunnya ada di tengah. Sekarang kita akan ganti benang teman-teman. Nah teman-teman, sekarang ini hasilnya. Jadi kita lanjuti lagi, kita akan membuat slip knot dulu. Jadi kita di sini kita akan membuat slip knot. Lalu kita akan membuat single crochet di dalam sini sebanyak 10 kali. 1 2 3 4 5 6 7
7, 8, 9, 10. Nah, sini sudah siap kita buat 10 single crochet. Kemudian kita buat lagi single crochet di dalam sini. Kita buat single crochet, kemudian kita buat 3 rantai, 2, 3, lalu kita buat picot. Kemudian kita buat lagi single crochet di samping sini. Lalu di dalam rantai ini kita buat lagi single crochet sebanyak 10 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, teman-teman, setelah 10 single crochet kita buat, lalu kita di sini kita buat single crochet lagi, lalu kita buat 3 rantai, 1, 2, 3, kita buat picot lagi, kemudian buat lagi. Setelah itu kita akan buat single crochet lagi, kemudian kita akan buat SC lagi sebanyak 10 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, kita akan membuat single crochet lagi di sini. Lalu kita akan membuat picot 2, 3, lalu slip stitch, dan kita buat single crochet di sini sebanyak 6 kali. 2, 3, 4, 5, 6. Dan kita akan membuat single crochet di tengahnya, lalu kita akan buat lagi di sini. Kita akan buat single crochet sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian kita akan membuat 3 rantai, 2, 3, kita buat picot, kemudian kita buat single crochet di sini, lalu kita buat SC lagi sebanyak 10. 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sama ya teman-teman. Di sini kita langsung buat SC lagi, kemudian picot lagi dengan membuat 3 rantai. Kita akan membuat picot di sini. Lalu kita buat single crochet lagi. Nah, kita akan buat sampai di ujung ya teman-teman, polanya sama ya. Nah teman-teman, setelah sampai di ujung sini kita langsung membuat SC lagi. Lalu di sini kita lanjuti dengan membuat langsung ya, jadi tanpa SC lagi. Kita langsung, maksudnya langsung membuat SC, kita langsung membuat 3 rantai, lalu kita langsung membuat picot, kemudian langsung di sebelahnya kita langsung buat SC lagi, langsung membuat 6 SC, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, seterusnya di sini kita akan langsung membuat single crochet di tengahnya. Kemudian di sebelahnya lagi kita akan membuat single crochet lagi sebanyak 10. Maksud saya sebanyak 6, 2, 3, 4, 5, 6. Lalu kita isi dengan, di sini kita langsung buat 3 rantai. Di sini kita di sini langsung membuat SC di sini, lalu 3 rantai, kemudian buat picot, lalu kita akan membuat slip stitch di sini. Sudah selesai, kita buat satu kait lagi, lalu kita potong dari benangnya. Nah, di sini ada sisa-sisa benangnya, akan kita masukkan, selipkan di dalam sini. Jadi kita selipkan benangnya semua di dalam sini, lalu kita potong semua benangnya. Nah teman-teman, ini sudah selesai. Nanti kita akan membuat pengkaitnya. Jadi kita langsung ambil benang warna merah lagi, kemudian kita keluarkan dan kita buat 12 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lalu kita slip stitch lagi di lubang yang sama seperti ini, kemudian kait sekali lagi, lalu potong benang, sisakan benangnya agak panjang,
langsung menjahit kancing. Jadi kita ambil jarum benang, setelah kita pasang benangnya kita langsung masukkan kancing, lalu kita jahit. Jadi tanpa menunggu lama kita langsung mulai kancingnya. Teman-teman, pastikan kancingnya kuat supaya tidak mudah terlepas. Lalu kita kunci di belakangnya. Untuk yang sebelah sini sisa benangnya kita pakai lagi, lalu kita langsung kaitkan lagi buat pengait di sini. Kita buat simpul dulu, putar benangnya sekali, lalu kita kencangkan, kemudian kita buat 12 chain. Lalu kita slip stitchkan di lubang yang sama. Kita buat satu kait lagi, lalu kita jahit kancing. Ini sudah selesai konektor maskernya. Jadi teman-teman, setelah menonton video saya jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Sampai jumpa untuk video yang selanjutnya. Terima kasih teman-teman.